sound. Ibá DVR Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Abdul Hái, aijja 13 tarík Februari 2020, bicibbar. Aijjar hóboror headline. Rohingyar mamala ICJ maré aró mozbut gorí lorasora goríbolla OIC r state member ókkolor mocora. Bormattún kessú hate speech ókkol féladde héndilla Facebook page odda account ókkol bon gorí diyé Facebook company r torfóttun. Butidongor maré Rohingyar gór ókkolor maré átiyar foriyóre tinzon Rohingyar moot ar duizonor zohóm. Hóboror details. Bormar maré Bormar military ókkole Rohingya ókkolor uore genocide or zulum ókkol goijjé dé híinor bodola duniyar kanun mutabek insáf goríbolla Gambiyar torfóttun ICJ maré bisar diyé ar provisional measure sairgán bair gorí diyé ar híinore UN Security Council or torfóttun mozbut gorí dóri ham goré fán OIC r torfóttun aró pressure dibolla aró ham ókkol goríbolla buliyóre, hás goríyóre zeén niki OIC r state member ókkolor Council of Foreign Minister asé, itarar dormiyanor maré hás gorí mocora ókkol goijjé dé héçe fáisala goijjé dé yíanore zana giyé. Ar héndilla zibá niki OIC r foreign minister ókkolor 47 nomboror meeting zibá niki Naomi Naingeror maré óibo dé Aprilor 3 taríkottú lóti 4 tarík foijjonto óibo dé híba maré hás goríyóre resolution uggúa bair goríbolla buliyóre entezam ókkol goijjé dé yíanore zana giyé. Ar ziín niki OIC r foreign minister office ottún zimmadar ókkol ziín niki February 9 taríkottú lóti 11 tarík foijjonto Jiddar maré headquarter asé dé héçe mocora ókkol soillé dé híba maré zibá niki Bangladecor foreign secretary Masud bin Momen hoó dé híbar torfóttun uggúa delegation loiyóre házir ónor baade Rohingya ókkolor mamala ziín niki ICJ maré solér iínore aró bol goríbolla ar OIC r state member ókkol ziín asé ítara mozbut gorí lagatar support goríbolla buliyóre dorhás goijjé dé híinore OIC r state member ókkol asé dé ítara furafur gorí kobul goijjé ar híinore kanunir sáñte ekkán resolution bair gorí Rohingya ókkolor mamala mozbutor sáñte sóiyi anjam de fán ar Rohingya ókkolor mamala zetodin foijjonto no fura hétodin foijjonto lagatar OIC r state member ókkole modot ókkol goríbolla ar support goríbolla buliyóre dorhás goijjé dé yíanore yó kobul goijjé dé yíanore zana giyé. Ar hás goríyóre OIC r state member ókkol asé dé hítara Bormar maré genocide óiye dé híinore rukíbolla ICJ maré bisar diyé dé híinot furafur support goré ar ziín niki support goré dé híinor maré Rohingya ókkolor mamala ICJ ttún fáisala sairgán goijjé dé iínore OIC r ziín niki state member ókkol asé ítara welcome goijjé. Baade ziín niki UN Security Council or zimmadari ókkol asé iínore yó duniyar kanun mutabek furafur action lofán goríyóre OIC r state member ókkolor torfóttun Security Council or maré pressure dibolla buliyóre hás gorí razi óiye dé yían zana giyé. Ar héndilla razi ónor baade ziín niki Rohingya ókkol Bangladecor sára loiyé hítara izzotor sáñte hefazotor sáñte furafur hók fai nizor góror maré nize zai fare fán héndilla OIC r state member ókkolor torfóttun toiyari gorí diya foribó buli hoiyóre Masud bin Momen hoó dé ibár torfóttun hoiyé dé yíanore OIC r state member ókkole kobul goijjé dé yíanore yó zana giyé. Ar héndilla OIC r torfóttun Rohingya ókkolor uore óiye dé zulum híinor hélaf action loibolla buliyóre zibá niki 45 nomboror OIC r foreign minister ókkolor meeting Bangladecor Dhakar maré óiye dé híba maré ad hoc committee uggúa banaiyé híba maré zibá niki Abu Bokkor Mari Tambadu hoó ibáre uggwá hísafe mokoror gorónor baade Rohingya ókkolor mamela ICJ mare tuliyóre bisar dibolla ham ókkol goijjé de híinore Bangladecór torfóttun welcome goijjé, ar ham goré de híanore furafur anjam dibolla, ar ziín niki Gambia timor torfóttun kuthor mare sobut fottor ókkol házir goijjé, iínoré yó furafur gorí Bangladecór foreign secretary torfóttun welcome goijjé de yíanoré yó hás gorí zana giyé. Ar zibá niki ad hoc committee asé, ibár loiyóre yó, zibá niki Bangladecór foreign secretary asé, ibár loi dol óiyore hás gorí muúntu ki ki lagibó, Rohingya ókkolor sobut fottor hon torika loiyóre hefazot gorí rakíbo, ar mamela yíanore muúmikká hon torika loiyóre lizaibó, híinor babote hás gorí mocora ókkol goijjé buli hoiyé. Ar zedún niki state member ókkol asé, hítarar torfóttun ek abas loiyóre Rohingya ókkolore insaf dibolla buliyóre héndilla razi óiye de híanoré yó zana giyé. Ar héndilla zibá niki dusára lomboror meeting 10 taríkottú lóti 20 tarík foijjonto zibá niki OIC r comprehensive reform buli hoiyóre uggwá mocora óibo, híbare Bangladecór Dhaka town or mare óibo de híanoré yó zana giyé. Ar híba mare yó Rohingya ókkolor mamelare mozbut gorí abas tuli sóiyi action or uore aiyé fán hár ekzonore kucíc goríbolla Masud bin Momen hoó de híbar torfóttun dorhás goijjé. Ar ziín niki Middle East or mare peace process or uggwá Amerikar torfóttun muijen sue goijjé, híbaré yó kenkua goijjé. Ar peace process híbar babote hon torika loiyóre ham ókkol gorá foribó. Ar ziín niki Cairo Declaration or da Mecca Declaration asé, iínor babote yó hás gorí mocora goijjé. Ar ziín niki hána finar modot ókkol duniyai thíyar mare gorá foré, iínor babote ar Muslim umma asé, itarar hefazotor babote hás gorí mocora ókkol gorónor baade 47 nomboror zibá niki foreign minister ókkolor mocora óibo, híba mare declaration híinore faisala goríbo de yíanoré yó hás gorí ekkán statement bair goijjé de héttun zana giyé. Ar héndilla Bormar bútore hoijja ókkol becá-becí ó fán, hoijja ókkol no niya fán, ar héndilla social media ókkolor uore hate speech ókkol lekédde héndilla kessú account ókkol ar page ókkol Bormattúno sáf goríyore haçi félaiyé buli hoiyóre goto hailla Facebook or torfóttun elan goijjé de hían zana giyé. Ar héndilla ziín niki Facebook page ókkol, Facebook account ókkol héndilla benami honókkada sobut fottor sára alok goríyore hate speech ókkol félaibolla ar online ore estemal goríyore sáf gorí héndilla hotábattára hoóiyoré terrorism félaibólla ar hoijja ókkol baráibolla buliyóre héndilla page ókkol estemal gorédde híinoré Facebook or torfóttun Vietnam ot da Bormár máze asé dé héndilla account ókkol haçi de félaiyé buli hoóiyoré Facebook or security r babote zimmadar Nathaniel Gleicher hoóde híbar torfóttun goto hailla elan nama ekkán bair goijjé dé héttun zana giyé. Ar ziín niki bair goijjé dé account asé ítararé forisoi no fa fán héndilla fake account ókkol banaiyé dé híanolla buliyóre Facebook or torfóttun furafur gorí research gorí héndilla Facebook híinor screenshot ókkol loiyóre public or uzu daháiye dé yíanoré yó zana giyé. Ar Bormá da Vietnam ottún ziín niki Facebook account ókkol sáf goríyoré haçi félaiyé, héçe bútore Facebook account 13wa ar Facebook page 10wa buli hoiyóre Facebook or company r torfóttun hoiyé. Ar ziín niki Facebook page ot da account ókkol kúille híinoré cúde telifon goríbolla buliyóre héndilla estemal gorédde híanolla buliyóre Facebook account iínoré bon gorá giyé buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla ziín niki Bormár torfóttun account ókkol bon gorí félaiyé híinoré hás gorí ziín niki Bormar telecom company Mytel asé, ibár torfóttun kessú zimmadar ókkol ar ziín niki Vietnam decóttun Viettel hoóde hítara dá ar kessú Gabi Communication ziínor niki Vietnamottun coiya ókkol de héndilla ehónor information ókkol faiyé dé híanolla buliyóre hás gorí Facebookor torfóttun héndilla remove gorí felaiyé buli hoiyóre hoiyé. Baade ziín niki Facebook fake account ókkol asé híinore sáf goríyóre haçi felaibólla buliyóre Facebookor torfóttun héndilla spy ókkol diyé, aró héndilla Borma senior general ar kessú tour ókkolor aró héndilla hate speech ókkol dedde account ókkol yar age beca beci bon gorí felaiyé buli hoiyóre Facebookor torfóttun hoiyé dé hían zana giyé, kintu Bormar bútore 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 ziín niki hate speech ókkol musolmanor hélaf uldá hotá ókkol asé, inore felaiyóre musolman ókkolore Bormar ducmon banaiyóre héndilla musolman ókkolore beca beci zulum ókkol gorédde híanore beca beci social media ókkolor mazé dahá zar. Ar héndilla ehón ze Rohingya gín niki Arkanor bútore asé, hítara góror bútore tákileyó hítarar janor malor hefazoti entezam eppúra dá nái. Ar ICJ torfóttun Rohingya ókkolore genocideor zulum ókkol ar mara dóra nogoríbolla buliyóre order dileyó Bormar hókumote Rohingya ókkolore goddari gorí héndilla mari mariyóre duniyar kanunore dahádde yíanore yó buzá zar héndilla. Ziyán niki Arkanor Butidong townor mazé asé dé héndilla ziyán niki Rechampion buli hoiyóre fara asé yíanot uggúa military torfóttun dhoóñr átiyar maranor zoriya uggúa Rohingyar góror mazé fori héndilla tinzon foijjonto Rohingyar moot óiye ar duizon bicí zobordos zohóm háiye dé yíanore yó zana giyé. Ar ze Rohingya gín niki átiyar foriyóre mori giyé gói hítarar nam óilde ek lombóror mazé Fatema Hatu 47 bosór, dui lombóror mazé Córidulla 17 bosór, ar uggúa óilde gura maiyafua Asma Aziz hoóde hítara mori giyé gói. Ar ziín niki zohóm háiye hítarar nam óilde ek lombóror mazé Kolima Hatu 22 bosór, dui lombóror mazé Abu Sufiyan 15 bosór hoóde hítara dunúzon beca beci zohóm háiye, hítarare dhaktarhánar mazé ehón toitta bótti goijjé. Ar zibá niki 1 bosóijja gura maiyafua asé híbare yó bótti goillé yó híba dhaktarhánar mazé mori giyé gói dé yíanore yó Butidongottún uggúa Rohingyaye DVR or mazé hóbor zanaiyé. Héndilla goto hailla duijja 3 baze ziyán niki Rechampion buli hoiyóre asé híanor zibá niki Siruddin buli hoiyóre manúic asé híbar góror mazé ziín niki góror family ókkol asé hítara hána fina háito boiccé dé héçe uottún atikká dhoóñr átiyar uggúa foriyóre fúçi mori giyé gói buli hoiyóre farattún kessú Rohingya ókkole DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar hítara hána fina hádde héçe dhoóñr átiyar uottú foillé yó hítara hoói nofaré, hítarar uore fori sáf goríyóre mori giyé gói. Ar ziín niki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé hítara Rohingya ókkolore sai saiyóre target gorí héndilla guli ókkol marer, ziín niki military zimmadar ókkol asé ítara hoóde héçe Arkan Armye bom ókkol buáiye dé híinore fúçiyóre tara moijjé dé óibo buli hoiyóre héndilla juab di duniyar kanunottún basibólla kucíc gorér, kintu Arkan Armye hoóde héçe Arkan Army loiyóre military loi honókkada larái óiye dé yó nái, kintu military torfóttun Rohingya ókkolor farar uzu mariyóre héndilla beca beci mari féledde sóbut ókkol beca beci asé buli hoiyóre Arkan Armyr torfóttun hoódde híanore zana giyé. Ar ziín niki Bormar military ókkol asé hítarare Rohingya ókkolore sai saiyóre guli marer, ar héndilla din bodin Rohingya ókkol moillé yó Bormar hókumotor torfóttun honókkada action lodde nái, aró héndilla guli gula ókkol forer, héndilla zohóm hár híinor mazé yó honíkkoré ókkolore dabai ocút gorédde hían dahá nozar. Ar héndilla Rohingya ókkolor uore zulum gorédde híinore luwaibólla duniyar muúntu hóbor ókkol di nofaré fán de niki Bormar hókumotor zimmadar ókkol asé hítara internal line ziín asé iínore bon gorí félaiye ar bútore zulum gorédde híinore duniyaye zani nofaré fán Bormar hókumote lagatar zulum ókkol gorí zadde híanore yó dahá zar. Ar ziín niki military théing ókkol asé hítarar torfóttun Rohingyar farar uzu sai saiyóre thíki thíki mari héndilla beca beci Rohingya ókkol 2007or lóti mori giyé goi de híinor hélaf honó hoda military torfóttun action loiyé de nái, ar hókumotor torfóttun action loiyé de nái, ar duniyar kanuni yó héndilla faisala goríleyó Rohingya ókkole honó hoda hefazoti entezam nofadde híanolla buliyóre duniyar kanun mutabek Rohingya ókkolore protection dibolla Arkanottún duniyattún beca beci Rohingya ókkole héndilla dorhás ókkol gorédde híanore yó dahá zar. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de híanolla beca beci cúkuriya. Añárar Rohingyar hóborore lagatar muúntu saito mone hoó de óite gile añárar YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goró, Twitter ore follow goró. Añárattún honó hoda golti óile comment gorí hoibá buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.